tunaanza na pasi. Okay, pasia vizuri. Okay, 1 2 3 twende hapo, twende hapo, pasia, tena pasia, tatu, hapo, kaza. Kwa nini hapo, kaza, tatu, hapo, sasa twende hapo, sasa tena, chukua mpira, sawa, hapo, twende, tena, hapo, twende, hapo, twende, tena, hapo, pass, tena, pass. Okay, sasa basi nzuri, lakini zingatia kufikia hapa, hapo, sasa